Мыггагӕй мӕ ма фӕрс, уӕздан лӕг нӕ дӕн. Мӕ уындмӕ мын ма кӕс, нӕ бӕззын чызгӕн. Мӕ хӕдон четӕнӕй, мӕ куырӕт кӕттаг, мӕ цухъхъа цъӕхтынӕй, нӕхи хохбӕстаг. Нымӕтхуд ӕрчъитӕ, мӕ ронбаст уӕрдӕх, Фӕрсыс ма мӕ, чи дӕ? Уӕд байхъус дзӕбӕх. Ӕз райгуырдтӕн хохы, ныхъхъӕдкъул ӕскъӕт. Ныр дӕр мӕ нӕу рохы, ӕвгъӕддон уыд уӕд. Рӕстмӕйы хъуыддагӕн сыгъдӕгдӕр ран хъуыд, фӕлӕ дзы мӕ мадӕн хуыздӕр ран нӕ уыд. Ӕлгъыста мын баззад, тӕрсын дзы ныр дӕр, Рынчынӕн ӕгӕсад, дӕуӕдзӕх ӕндӕр. Йӕ бахъуыд сахатӕн мӕгуыры бон циу. Нӕ фӕци мӕ мадӕн нӕ файнуст, нӕ тиу. Нӕ йӕм уыд фӕкӕсӕг, йӕ мой йӕм кӕм бадт, ӕмӕ йӕ фыдвӕззӕг фӕкодта мӕ мад. Мӕн-иу ус фӕхаста, сывӕллон ахуыр, йӕ дзидзи нӕ ласта, мӕ дзыхӕй мӕгуыр. Куыд фӕрӕзта уыйас ӕппӕтӕй дӕр фаг, фӕцардтӕн ӕм иу аз, фӕдӕн ӕм дыккаг. Фӕхъомыл дӕн афтӕ, ӕдӕрсгӕ цыдтӕн, кӕм заргӕ, кӕм кафгӕ, ӕмбырдтыл зылдтӕн. Чысыл ма йӕ зонын мӕ фыды, Хӕмӕт, йӕ номӕй йӕ хонын кӕм кодта мӕ мӕт. Дыккаг ус ӕрхастам, ӕркодтой мӕн дӕр. Мӕ чындз мӕ нӕ уарзта, фыдсыл уыд кӕмдӕр. Йӕ рард дӕр ысхуӕстӕй, йӕ рӕвдыд дӕр над, йӕ цума рӕхуыстӕй, йӕ уый дам дын мад. Мӕ фыд-иу къуыригай дзӕбидырдзуан цыд, йӕ ус та ӕригай хӕдзар-хӕдзар зылд. Цуанон лӕг мӕрдтӕм хӕстӕгдӕр цӕры, йӕ мард та уӕлмӕрдтӕм нӕ хӕццӕ кӕны. Фӕдзурынц ӕй алхатт, мӕ фыдӕй хуыздӕр лӕг цуаны нӕ ахатт. Ныххӕррӕгъ кӕмдӕр. Ус хистытӕ кодта, фӕуӕй кодта зӕхх, цы ардта, уый хордта ӕввонгӕй дзӕбӕх. Ныр дӕр ма ӕррадӕн сывӕллонау сонт, уӕд та, цӕй йӕ мадӕн чи амоны зонд? Хӕрздзӕгъӕл кӕй зайын, уый базыдтон ку. Кӕуынӕй кӕй сайын, дӕ саздзыд лӕг у. Ус афӕдзы бонмӕ йӕхиуыл хӕцыд, Уӕлладжыры коммӕ чындзытӕ фӕцыд. Мӕнкъӕйыл ныууагъта, йе амӕл, йе рӕз. Ӕвӕццӕгӕн загъта, куыст цардӕн фӕрӕз. Цы куыстӕн бӕззыдтӕн дзӕбӕхдӕр мыздыл, Уӕлыгӕс фӕцыдтӕн гуыбын хӕрдыл. Мӕ фысымтӕ радӕй мӕ хуыссӕн лыстӕн, Уӕддӕр-иу дӕ додӕй куы ныззарыдтӕн. Уӕлыгӕс бынхорӕй фыййаудӕр ысдӕн, Дӕ смӕрты мын хурӕй лӕвӕрдтой мыздӕн. Фыййауӕн уӕлӕфтау, хӕлын худ хызын, Йӕ къӕбӕр ӕнӕвгъау йӕ куыст нӕ уадздзӕн. Ӕлгъыстӕй, уӕд надӕй цы нӕ бавзӕрстон, уӕддӕр-иу дӕ додӕй куы ныццӕлхъ ластон. Ӕхсӕрдӕсӕм моздзыд, лӕджы бындзӕфхад, ӕгӕрдӕр фӕхъазыд, ӕгӕрдӕр фӕбадт. Йӕхицӕн ныссадзы ысхъӕлфындз цӕвӕг, уыгӕрдӕнтӕ дасы йӕ риуыгъд бӕрӕг. Цы цӕнгтӕ мыл разад, цы хосдзау уыдтӕн, фӕлӕ ма кӕм баззад, уыгӕрдӕн мӕнӕн. Гӕппӕл дӕр мын нал уыд, цы фӕци мӕ зӕхх? Хӕрнӕгӕн дам бахъуыд, цу, исты сын зӕгъ. Ссӕдз азмӕ азгай ӕххуырсты цыдтӕн, цы нӕ кодтон радгай, цы нӕ иу уыдтӕн. Мӕ архайд, мӕ тых мӕ лӕг кодта хӕлӕг, ӕккойӕ мӕ ныхмӕ кӕм лӕууыд хӕрӕг. Мӕхи та дын стауын, нӕ дын зыдтон цы, тынуӕрдын, тынуафын, хӕрдгӕйӕ дӕсны. Ӕрцындзӕй, хӕсгардӕй, хӕрзарӕхст чызгау, хеуӕддӕр дӕдадӕй чи зарыд мӕнау. Йӕ бонӕй уӕ зӕрдӕ куыд хивӕнд у куы, зӕгъ-ма йын ӕвзӕр дӕ, уырны йӕ, бӕгуы. Бон хурмӕ нывӕнды, рӕсугъд хуры тын ӕхсӕвӕй ӕрфӕнды мӕимӕ хӕтын. Кӕцӕй йӕм фӕсиды сӕрибары дуг, цӕмӕн дзы ӕхсиды цӕдӕджджинагау туг. Йӕ бонӕй уӕ уастӕн дӕргъӕрфыг рӕсугъд, кӕм лӕууы йӕ хъазтӕн лӕппуйы тӕппуд. Куыд уыд йӕ фыццаг, куыд разылд мӕ сӕр, куыд уыдзӕн йӕ фӕстаг, нӕ зонын ныр дӕр. Йӕ уӕндӕй куы райди, мӕ зӕрдӕ куы та, цыма йӕ фӕсайди, йе сӕфт дзӕвӕдта. Куыддӕр-иу ныхъхъус дӕн, фӕлыгътӕн-иу дард. Аргъ нал уыд мӕ куыстӕн, ӕз уӕлдай мӕ цард. Быцӕугонд хъӕуимӕ, ӕмгӕрттӕй тӕрсын, хей зӕрдӕ дӕуимӕ кӕй бон у хӕцын. Цӕмӕн-иу мӕм касти мӕ сӕфт хуры хай, цӕмӕн-иу фӕрасти мӕ рӕзты чызгай, цӕмӕн-иу мӕм бахудт хъуызгӕ мидбылты, цӕмӕн мӕ хъуыд ахуд ливорджын дӕнцы. Ныббар мын кӕд дардӕй мӕ ныхас хӕссын, мӕ сынӕй ӕнкъардӕй мӕ сӕнттӕ мысын. Нӕ зымӕг ингӕн у, йӕ зӕйтӕ нӕ мӕт, нӕ фӕззӕг куыстӕн у нӕ уалдзӕг дзӕнӕт, хур арӕхдӕр тавы ӕсулӕфы зӕхх, сӕгъ хъӕмпӕй нӕ давы нӕ хуссӕрттӕ цъӕх, фӕмил вӕййынц хӕхтӕ, фӕбур вӕййы дон, ӕртӕхынц нӕм мӕргътӕ, фӕтынг вӕййы бон, фӕзыны гӕлӕбу, зынг фесты зӕрдӕ, хе мардзӕнӕ лӕппу, цы фӕдӕ, кӕм дӕ? Дӕ хъару нын равдис, куыддӕр фӕнды уӕд, ирӕдисӕн барис, йе фӕр, йе рӕуӕт. Мӕ ирӕд цӕттӕ у, ӕххуырсты мыздӕй ӕрӕмбырд, цы хъӕуы, ӕппӕтдӕр хыгъдӕй. Мӕ фосӕн сын дардтон мӕхи армӕй цӕхх, сӕ мадӕн сын ссардтон дыууӕ голӕй бӕх. Ӕнӕуый, цы зӕгъай, ӕппӕтӕй рӕвдыд, мӕ сагъӕс, мӕ катай, чызгайӕн йӕ фыд. Мӕгуыр лӕг мӕ схъӕлдзырд, ӕнӕбарвӕссон, хъӕубӕсты хъӕды цырт, хӕдзары сырдон. Дзырды бар кӕй уадзы, кӕй фӕрсы фӕндӕй, чызг тайы, дзыназы, мад судзы мӕстӕй. Ӕмвӕндыстӕм рагӕй, мад циу, мад нӕ фарс, хӕцдзӕнис дӕндагӕй, фыд фыд у цъӕх арс. Фӕкодтон нывӕндтӕ, мӕ куывд мын Хуыцау нӕ исы, мӕ зӕрдӕ ысдзӕгъӕл, ыссау. Кӕй барвитон курӕг, кӕй таравдӕла, цӕй мӕгуыр дӕ иунӕг дӕ мад амӕла. Кӕй барвитон курӕг, ӕфсарм лӕг кӕми, мӕ лӕгтӕм лӕбурӕг куы скӕна йӕхи. Мӕхӕдӕг фӕцӕуон, уӕд ноджы фыддӕр, куы нӕ йӕм фӕлӕууон, куы сдзурон ӕз дӕр. Кӕй тацнӕй курынц, уый ацы сахат сӕхуыдтӕг дӕр дзурынц. Нӕ йӕ дӕтты мад. Йӕ чызг дӕр кӕм комы, фӕкъӕйных цӕми, йӕ дзыккутӕ тоны ӕргӕвды йӕхи. Ӕрвит мӕм алхатт, цы фӕдӕ, кӕм дӕ, мӕлынмӕ мӕ ма ратт фӕзын, кӕд лӕг дӕ. Хеуый дын мӕ митӕ, куыд фӕнды цӕдом, фӕрсыс ма мӕ, чи дӕ, уӕд иунӕг мӕ ном.